suiv faatv njiec, yiem feiv tin ndiev maanc maanc naaic. Ninh im daic liuz yietc zungv mienh naaiv maaih naaic i muoz, i muoz naaic siex wuov dauh buoz gouv cuotv. Siex buoz gouv cuotv, weic zuqc buoz gouv njiec daaih hnangv norm dorngx. Ziangh lorqc gorqv ninh zoux baamz wuov mba'gouv, mba'gouv duih mbiungc njiec wuov ninh, ninh zorqv, ninh zorqv mingh suang, ninh zorqv cing doix daaih waac jienv ninh biauv ngorc nor. Ziangh lorqc gorqv. Wuov mba'gouv wuov njiec daaih wuov ninh mbaaz zuqc cing doix wuov ndorpc njiec daaih wuov ziangh lorqc gorqv mbuo i hmuangx wuov zorqv ninh wuonx jienv diuh zaangc. Wuonx jienv nor, ninh gorngv mingh hei mingh maaiz nzaaux daaih ipv longc ziou, gorngv longc ziou hei nzaaux daaih ipv mba'gouv m'nqorngv. Naaic, naaic. Mingh gau nzuonx mv gaengh taux wuov, mba'gouv ong gorngv, gaang nqaatv haic heuc ninh deix i dauh dorn, i muoz dorn maaih dauh sieqv maaih dauh dorn, maaih dauh dorn ninh ndamv deix siau-wuom bun ninh aqv. Ninh daaih gorngv heuc houv jienv waac mv bun, mv bun wuom namx hopv maah. Naaiv heuc ndamv deix siau-wuom. Yie tongx zaanv mienh deix gaax zaah yie mv duqv. Ndamv deix siau-wuom bun ninh hopv aeqv, bun ninh yietv biuv, yietv biuv maac jiex jiex nzueic nyei. Gorngv, o, naaiv mv gaengh nzueic, mbuo ndamv wuom namx daaih gengh nzueic. Hnangv naaic, heuc wuov deix i muoz ndamv wuom namx, duqv meih liepc lungh nqoi mi'aqv. Nqoi maiv cuotv, ninh fangx aac lungh wuov duih mbiungc njiec daaih, yie mv buangh lungh ndiev liuz, mv gaengh taux naaic. Yie haiz nor gorngv niouv nor nyaah hoz deix i muoz gu'nguaaz. La'gouv yietc dauh gorngv naaic doic fai? Mv gaengh taux. Ninh nzuonx naaiv mbuox jienv deix i muoz nor, haiz gorngv maaih mienh gorngv mbuox heuc meih zuangx dui, gunv zuangx dui aqv. Mv zeiz niouv nyaah daaih zuangx lorqc. Zuangx dui aqv. Zuangx daaih ziouc cuotv, ziouc hlo, ziouc louc, ziangh korv ni, sieqv meih maah. Deix gorngv hnangv, sieqv, mv hiuv mbu'ziex lauh. Mbuo gorngv hnangv naaic hnangv, mv hiuv mbu'ziex lauh. Mv duqv dauh ziangh lorqc gorqv wuov mingh mbu'ziex lauh se daaih nzuonx taux biauv. Zuangx gau korv hlo liuz aqv, se buoz-gouv oix duih mbiungc njiec aqv, oix imx norm lungh ndiev aqv. Se daaih mbuox gorqv heuc koi dui. Koi dui liuz heuc bieqc dui. Heuc naaiv deix i muoz bieqc dui liuz, ninh se daaih duih mbiungc imx. Imx maiv ziangh lorqc gorqv, mv gaengh nzuonx taux biauv, nzuonx taux ndaamv-jauv hnangv. Imx wuom buov faaux daaih, zorqv imx ziangh lorqc gorqv faaux ngaaic. Imx mv lamh yiem haaix, ninh maaih norm faanx dorh jienv mingh, zorqv faanx mbienv daaih, bieqc jienv norm faanx mbiouh jienv faaux ngaaic. Mbiouh jienv faaux ngaaic lungh mi'aqv. Faaux lungh aqv, faanx guaengv dongc taux wuov lungh gaengh. Buoz-gouv ong gorngv naaic, gaax haaix dauh? Gorngv yie ziangh lorqc gorqv daaih lorz buoz-gouv zorqv gorngv nor. Aeqv, koi lungh gaengh koi nzuonx hapv jienv njiec, ziangh lorqc gorqv ndortv jienv njiec, ndortv njiec wuov biauv-saa zongh dueiv kuangx jienv naaic daic naaic ni. Biauv-saa zongh, biauv-saa zongh, gorngv ndortv njiec wuov laaih zei dueiv. Biauv-saa zongh. Ih zanc dongh wuov mbiorngz jienv ndau guanh dangh mbiorngz jienv ndiangx-dueiv naaic se naaic ziangh lorqc gorqv nyei jangh. Norm gouv laaix, yie hiuv duqv taux naaic liuz, taux naaic liuz, wuom hapv liuz deix i muoz cuotv daaih youh lungh ndiev maiv maaih, mv maaih mienh aqv. Mangc liuz mv maaih mienh aqv. Lungh ndiev mv maaih haaix dauh nongc zoux i gox aqv. I muoz yaac mv duqv ziangh nongc. Naaic liuz mingh gormx lungh ndiev naaic norm guei, guei yaac maiv haih gorngv waac, nor kie mborqv norm guei daaih huv mingh. Mingh gau naaic zuqc doqc, doqc yaac maiv haih gorngv mbuox ninh mbuo, maiv maaih mienh aqv. Aengx mborqv doqc daaih. Zuqc gau maiv Ninh mbuo gorngv bieqc zoux 12 hlengx mingh. Aengx buangh nzioux maiv haiz aengx gorngv ga'nziex. Nzioux, yie maiv gorngv mv haaix liuz yiem naaic, i muoz nzuonx daaih. Nzuonx daaih liuz mv maaih, mv maaih lungh ndiev mv maaih haaix dauh aqv. Naaiv aengx zuangx hlauv, zuangx hlauv laangh zuangx bung mangc gaax hlauv naaiv haaix nor, mv maaih haaix dauh longc zoux doic aqv. Naaiv gorngv zuangx hlauv nor horpc dueiv gitv nor, hnangv daaih zuqc longc. Zuangx hlauv liuz aengx gaengh sienx, duqv a'ndamv morc, laanh maengx morc. horngc taux haic mbuo zorng laanh bun mienh daaih aengx gapv jienv. Se mv duqv aqv, se zuqc longc. Zengx norm morc zengx daaih lapv longx longc mv duqv zuqc. Se zuqc longc, longc jienv maaih gu'nguaaz maaih sin daaih, gaengh lauh maaih sin daaih, maaih sin daaih yungz duqv norm sopc. Mienh yungz duqv taux norm sopc daaih, paaix nyim daaih zuangx hnangv, mv lamh zoux naaiv haaix mv benx mienh. Paaix nyim siou jienv nyim daaih, zorqv nyim haaz cuotv ndiev dongh cuotv fingx-fingx mienh daaih fingx mienh. Sopc orv njoux wuov qaqv gemh dauh mienh, cuotv gemh mienh. Gorngv doix. Fatv njiec baengh dingh naaiv, baeqv fingx mienh fatv zaangc cing-sen naaiv Iu-Mienh fingx. Yie taux naaic hnangv.